Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla, mơnit anai dŏ ayŏng adơi kơmơi hmâo bưp kiăng yơh lĕ kơ bruă kơ ană ƀôn sang lĕ hăng kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta ruă ruê hiư̆m pă lĕ, dơ̆ng tơ ƀuh anai tơlơi soh Yuan. Anai ñu tơlơi soh Yuan ñu thâo abih ôh. Thâo abih ôh. Thâo abih ôh. Yua anŭn grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ, kơmơi mơđung anai, kơt mơi mơđung anai, ñu mơi mơđung anai lĕ mơi kiăng pơngĕñ kơ Yuan. Mơi kiăng abih bang mơi mơđung janh janh anai lĕ, abih bang arăng ƀuh, arăng thâo krăn. Hrơi tơm brơi blan tơm dih, ơi yă amĭ ama plơi pla ta lĕ, ñu ka pơtŭm nŭm ôh. Hmư̆ ƀuh mơ̆ng tơlơi rơma rơ̆. Yuan pia ñu, Yuan ñu huĭ kơ ta nội có sách mách có chứng kơ ñu huĭ. Tơdah čih ƀuh hră đôč, ƀôdah tơlơi pơhiăp ta pơit pơdih pơ anai đôč anŭn. Tơlơi mơ̆ ñu tui. Chính ta anai yơh. Ta lĕ Yuan yơh bằng chứng sống anai. Yua anŭn tơlơi yơh lĕ tui ih ƀuh Yuan kơ kơnia ih biă biă ñu. Tui Yuan ră anai lĕ djăp čar. Tăp thậm chí ană plơi pla ñu pô yơh, nao mă bruă lao động ở nước ngoài, ƀôdah du học ở nước ngoài. Ƀu khĭn khai ôh Yuan người Việt Nam. Tăp anai ñu khai hĭ lĕ anăn pơkŏn lĕ. Yua hơget arăng pơrơmut kơ lŏn čar Việt Nam, tui ih ƀuh. Snei wa ñu, jing dơ̆ ƀuh anŭn, kơnuk kơna klin anai, kơ tơlơi arăng bi mŭt ñu anŭn ñu thâo yơh. Jing ñu thâo yơh tơdah tơmô ka laĭ ôh čar kơ bưi hŏ. Čar Thái anai kâo tuôm hŏ mơnuih mă bruă, Yuan tơ ñu lah. Ñu laĭ snei ñu mtă kơ găp ñu, ñu laĭ kơ găp ñu ƀiădah kâo hmư̆. Ñu laĭ, ih đăm laĭ ôh drơi mơnuih Việt Nam hŏ. Ñu laĭ kơ yua mơnuih Việt Nam, Thái ñu ăl snăk kơ drơi. Yua ngă ñu ăl kơ drơi, jing kơnuk kơna drơi laih anŭn djuai ana drơi ngă tơlơi mơjăk hŏ ñu ñu laĭ. Tlĕ huăk laih anŭn lu mơnơ̆ng drơi ngă mơ̆ djơ̆ ôh ƀơi anai ñu laĭ. Drơi mă bruă mơsĕ mơ̆n ñu laĭ. Hmâo mơtai ñu tlĕ mơtai ñu ñu laĭ. Yua dŏ ñu hmâo đa mông mơtai ñu tlĕ mông mơtai ñu dih lĕ akâo ñu laĭ. Tơdah ih mă anŭn lĕ, ñu laĭ, ih mă ñu laĭ, yua mơtai kâo, mơtai cảnh sát ñu laĭ. Kâo iâu cảnh sát mă ih ñu laĭ. Ih ƀuh ñu laĭ kơ Yuan lah. Anŭn snăn drơi ƀuh jih jang ka laĭ ôh kơ bưi anŭn wa ñu. Tơdah nao Mi Prăng mơsĕ mơ̆n. Arăng laĭ tăm coi chừng Việt Nam móc túi, arăng laĭ snăn tăm lah tơ ñu laĭ lah. Jing lĕ arăng bi mŭt mă ai dŏ chính phủ ñu anai, dŏ kơnuk kơna ñu anai. Kơnuk kơna jhat, kơnuk kơna ƀai, kơnuk kơna tlĕ, kơnuk kơna bi rai. Ih dlăng ih hŏ djuai ana drơi. Hrơi anai lŏn drơi ñu dŏ mă. Ih dlăng ti ƀuôn Hô dih kâo dlăng kơ đuaĭ. Lŏn anŭn lĕ gơ̆ truh kơ 3 hecta, 3 hecta lĕ si ngă ñu dih anŭn, hlăm anŭn lĕ, truh kơ dih gơ̆ bi mbha. Bi mbha ngă hră bi mbha dŏ anak gơ̆ brơi kơ ama gơ̆. Jing 1 héc rưỡi, hlăm anŭn pơwĭt kơ ama gơ̆ ƀiădah lĕ. Ñu laĭ čhĭ kơ ñu ñu laĭ. Gơ̆ dŏ mơsĕ si dŏ khăt bìa đỏ anŭn jing. Ñu hlŏng sang tên đổi chủ tăm yơh. Ƀiădah ƀu čhĭ kơ ñu lĕ pô kĭ hră dŏ mă prăk ƀôdah blơi mơnia anŭn bìa đỏ mơ̆ hmâo ôh. Anŭn gơ̆ jing dưi gơ̆ jing. Ƀiădah ñu kăn gưt lĕ mơ̆ anŭn drơi ƀuh tơlơi wê hơdră mơneč ñu. Tơdah dŏ mơsĕ si ñu pia công an xã Ia Blang anŭn lĕ jing lĕ, mơ̆ hmâo mkra ôh tơ anŭn. Jing nao mkra đôč kơ tòa án tối cao Đà Nẵng dih. Ƀu jing tòa án tối cao Đà Nẵng lŏ pơwĭt kơ tòa án dŏ xã Ia Blang mơ̆, dŏ thị trấn Buôn Hồ mơ̆. Anŭn mơsĕ snăn, snăn drơi ƀuh jing tơlơi wê Yuan. Tĕč mơdar hlơi čang snăn. Ih ƀuh yơh, hŏ djuai ana drơi. Snăn ñu nao anŭn lĕ, ñu nao khăt jih mơnư̆ mơnăng gơ̆ ñu ngă thép gai ñu pô, lưới B40, lưới B40, gơ̆ mă jih lĕ mơi lŏ. Hrơi anai lŏ nao thiăng kơ wăt lĕ ñu ngă, ñu ngă čŏ bằng được. Wăt công an ñu mơ̆, drơi dlăng ƀu mơ̆ hmâo djŏ sa thŭn ta. Snăn drơi ƀuh tơlơi anŭn mra dưi pô lŏn jing yua ngă ñu mơ̆ hmâo bằng chứng, ih hmâo bìa đỏ mơ̆. Mơ̆ kăn hmâo dŏ hmâo mă hră ar si dŏ hlăp. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drơi ƀuh Yuan klin. Anŭn yơh arăng ƀu čang ôh. Mơdăč mơta tăm yơh kơ ka hŏ Mi Prăng hrơi anai mơsĕ mơ̆ drơi ƀuh dŏ hợp tác toàn diện ƀuh yơh. Drơi dlĕ đưm kơ bưi đe drơi dlĕ dŏ mrâo anai. Chính Joe Biden hrơi. Dŏ Joe Biden phát biểu dŏ nhân quyền ñu khăt jih mơ̆ ƀuh. Cắt sen hĭ mơ̆. Cắt sen jih. Chính dŏ ñu pia tài liệu nhân quyền anŭn hlăm dŏ điện thoại CIA ñu mŭt mă mơ̆. Ñu hack mơ̆. Leh nhà dŏ nhà báo, dŏ báo giới Mỹ anŭn ñu hack jih mơ̆. Anŭn arăng dlăng mơ̆ djŏ ôh tơlơi ñu ngă, bắt đầu rơtô ñu. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn kơnuk kơna Yuan klin. Arăng huĭ snăk, arăng răng snăk, arăng mơ̆ hmâo čang ôh. Sa kơnuk kơna mơ̆ hmâo jăk ôh, mơ̆ hmâo kpă ôh. Lĕ sa kơnuk kơna jing snăn dŏ George W. Bush laĭ, liên minh ma quỷ, trục các quốc gia gian ác. Đầu tiên Nga, tal dua lĕ Trung Quốc, tal tlâo lĕ Iraq, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên, Cuba, rồi đến Việt Nam. Đồng minh ma quỷ, liên minh ma quỷ. Snăn yơh jing arăng mơ̆ čang ôh. Mơ̆ čang snăn yơh drơi ƀuh tơlơi wê ñu anŭn. Tơl kơnuk kơna arăng ăt ñu gian chơi mơ̆ drơi ƀuôn sang ƀai čai. Ih ƀuh sĕ kơ lĕ kơ nuai anai. Nao mă hĭ lŏn gơ̆ 3 hecta mơ̆ si thâo jing. Blơi mơ̆ blơi tuôm mơ̆ tuôm. Gơ̆ laĭ tơdah ih brơi yơh hră dŏ ih laĭ kâo čhĭ. Hlơi kĭ ƀơi anŭn ƀuh yơh. Hmâo ung kâo, mô̆ kâo, anak kâo, ơ yơh. Kâo ư. Hmâo hmâo. Ƀuh yơh. Laih anŭn nao kăn čŏng tŏk ƀô̆ lĕ mơ̆, nao mă čăt đuaĭ yơh. Drơi ƀuh tơlơi wai ñu ngă. Snăn yơh. Jih jang tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Hlŏng kơ ala tač êngao Mi Prăng arăng mơčăng ôh. Thâo pơjeh ñu. Arăng ƀuh yơh, pơjeh ñu. Aduôn ai ñu ngă, sĕ kơ lĕ Trung Quốc, Irak, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên, truh ti Việt Nam. Arăng thâo jih yơh, pơjeh ñu, pơjeh mơčăng ôh. Sĕ snăn kơ ƀing pula. Yơh laih. Yuăn anai ƀuh laih, ai ñu tôm klôm ƀu djơ̆, čô ih thâo wa ñu. Tar ƀar mơnuih lŏn ala anai ta thâo lĕ wơ̆ng čar arăng hĕ năm, arăng ƀuh mơ̆n ti Việt Nam, arăng hmư̆ mơ̆ arăng huĭ mơ̆. Huĭ. Pơjeh tơ ñu. Pơjeh tơ ñu, arăng mơčăng ôh. Yua anŭn hă anai arăng ủng hộ kơ ta ană ƀôn sang ta lĕ ta ƀuh ană ƀôn sang anai. Djăp djuai mơnuih ta tơčum hă ai. Ñu lĕ ta lĕ khủng bố, ñu lĕ ta chia rẽ đoàn kết. Ñu lĕ ta phá hoại, anŭn ñu lĕ kơ ta. Bán nước hại dân ñu lĕ kơ ta. Phá hoại chính sách đoàn kết. Sĭ lĕ tơdah ta phá hoại chính sách đoàn kết, tui hĭ ñu lĕ anŭn ñu mơ̆ Hà Nội ñu truh mơ̆ ta. Anŭn yơh lĕ. Ñu mơ̆ truh pơ ta ôh. Ơ lah. Yua anŭn ană ƀôn sang čơrê pê ta ƀơ̆ng đưm đă ta hlâo ta hơdip, jing ta djai hăng tơlơi tơpă jing. Ơ lah, snăn lah. Djai hăng tơlơi ñu plư jing. Ta tañ lĕ luh. Ơ lah. Anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klŭm, ta tơ mă bruă hă anai ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan mơi bơni pơmă, ƀing ayŏng adơi plơi pla, yua thŭn anai arăng tơ mă bruă kơ ta. Yơh lah. Sa tơlơi yôm phăn. Wơ̆t tơpul anai tơpul adih lĕ rơbuh tơpơdŏng đĭ anih. Pô mă bruă ƀôn hơkŭm tơlơi ta thâo. Ih kâo thâo ƀing mơsơn ƀing mơču ta ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Thông tin cung cấp kơ ta grăp hrơi mông. Anai tơm brơi sa čô mơit ră kơ kâo. Chính thức yơh mă mơ̆ng ngày 29, ñu mơ̆ ră ƀiă ñu dih. Kâo brơi ñu mơit kơ mơit ôh. Tlam kơnh tơ kâo lĕ ñu mơit. Ñu mơit kơ ta anŭn brơi ta ƀuh anŭn. Ñu mơit anŭn hlâo ñu nao ur krao tơm dih ñu mơit mơ̆ kơ ta dih yơh. Ñu mơit. Ngày mùng 3 tháng 11 ñu mơit mơ̆. Anăp anai ñu mơit mơ̆. Yôm hloh kơ anŭn dơ̆ng ñu mơit. Ñu brơi ta lăng hlâo anŭn kơ ta čuan. Ta pơdah pih anŭn. Yua hă anai lĕ wơ̆t Mi, chữ ký Mi ñu ủng hộ bất động sản kơ ta anŭn yơh. Wơ̆t trong nước và ngoài nước. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Kiăng anŭn lĕ dŏ krep, brơi ñu pơdah đĭ ah, tơm ñu ƀuh. Thâo ƀiă pơdah ƀiă, thâo lu pơdah lu. Ƀu djơ̆ lĕ thâo hră ôh dưi pơdah mĕt wa. Khă ta ƀu thâo hră ta mơ̆ kơnơ̆ng tŭ ơ tơm. Ta lĕ Yuăn Mi lĕ support tơm. Jing arăng yap ta ñu thâo khăp ƀôn sang. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm ră anai ta tơmă čang hmang ră anai, tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă Yuăn ñu dơ̆ng kơjăp mơ̆ hă, hăng ană ƀôn sang ta mơ̆ srăng mơ̆ anai anăp. Drơi ƀuh snei wa ñu, tơlơi kơjăp mơ̆n Yuăn anai, kơnah Yuăn ñu pia ñu blŭ anŭn drơi hăng ñu anŭn lung lay lĕ yơh, mơgơi lĕ yơh. Mơgơi lĕ. Mơgơi djơ̆ mrâo anai ôh. Dơ̆ng mơ̆ng năm 2001 lĕ mơgơi. Ƀiădah ka ñu rõ ràng ôh. Snăn mrâo anai ñu chấn động hĭn mơgơi. Ñu pia sĕ si Yuăn lač, toàn cầu, chấn động toàn cầu. Gửi thông điệp cho thế giới biết. Anŭn ngày 11 tháng 6 drơi ƀuh, ñu mơgơi yơh, ñu lung lay yơh. Ñu mơ̆ thâo djơ̆ ôh. Yua yang ngă drơi ƀuh kơ tơlơi msĕ ih lač anŭn. Tơdah ñu lač drơi chia rẽ dŏ khối đại đoàn kết dân tộc, drơi phá hoại chính sách đoàn kết. Si ngă ñu dưi dŏ mơ̆ ti Hà Nội. Ñu dưi hmâo sư pưk sang, ñu dưi hmâo lŏn. Ñu lač dân tộc thật thà ñu lač kơ drơi yơh. Dân tộc tốt ñu lač. Không ai tốt bằng dân tộc. Drơi jum ñu, drơi rông ñu. Ƀiădah lĕ ñu prŏng, si ngă ñu lŏ ƀơ̆ng drơi anai, ih lăng tơ rup anai. Anai, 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 ƀuh yơh, anai. Hla kơ cộng sản anai ñu anŭn, drơi čiêm ñu sĕ sâo anai, ƀuh yơh. Truh ñu prŏng ñu jing, sa si mông tŭl ñu lun lĕ, ƀuh yơh. Snăn yơh, drơi ƀuh ênguôt snăk. Mơ̆ hmâo soh djơ̆ dih yơh, dŏ ñu minh họa anai, pô ñu wĕ anai. Anai hla kơ kŏ êman anai, đĭ drơi anai, ƀuh yơh, anai, hla kơ kŏ êman anai. Čiêm ñu, ñu điêt, sĕ sâo anai. Truh lĕ prŏng si ngă ñu ƀơ̆ng drơi, ƀuh yơh. Anai, ñu ƀơ̆ng drơi anai. Hla kơ tŭ mơ̆. Ƀuh yơh. Anai ta lĕ tơlơi Yuăn ñu lĕ mơ̆, yơh, pơmôtô điêt ƀiă ai nuôi ong tai áo ñu pia. Anŭn anai. Snăn anai jai điêt lĕ jing drơi rông ba ñu. Bi măm čiêm lĕ truh prŏng ñu ƀơ̆ng drơi. Snăn anai ñu mơ̆ mâo tơlơi găl ôh. Snăn anai hrơi anai ñu rông snăk wa ñu. Ih năng tơlơi ñu rông, ñu rông jih mông ñu leh. Jih mông ñu leh. Dŏ tơlơi kơ jih mông ñu anai ñu mâo bằng chứng sĕ ih lač anŭn. Tơ pô mơ̆ dưi nao ih lĕ lăm ôh. Jing yang ngă ñu kơtư̆ juă lu đơi. Ñu bi mdjiê drơi lu đơi. Lĕ jih jang tơlơi anŭn Amrik hŏng Prăng arăng ƀuh wa ñu. Arăng ƀuh kơ tơlơi ñu ngă anŭn, arăng mơ̆ lŏ dưi gưt ôh. Snăn arăng ru yơh, hrơi anai. Arăng lač yơh. Hmei mơ̆ hmâo lui tha tơ ih ôh leh. Yua yang ngă drơi ƀuh anŭn ñu kơtư̆ juă jing. Msĕ snăn. Yua ñu ngă sat ƀai kơ drơi. Lu mta tơlơi ñu ngă sat kơ drơi. Yua anŭn tơ arăng mă kơ lĕ mŏk anŭn, mŏk ñu kơčăm piêng pơdjai mơnuih ƀôn sang ta. 2004. Ñu mă anŭn Tây Nguyên nông nhất, tơm ñu yap. 2001 lĕ ñu arăng bước đầu đuč. Lĕ ur krao lu mă lu tơ anŭn sô 2004 ta tôm klôm tăm yơh. Anŭn ñu rung động truh thế giới arăng thâo ană ƀôn sang mơ̆ng ta ja rơga ta lĕ ƀu năm tip tah Yuăn. Snăn jing, dŏ tơlơi anai lĕ wa ñu. Mơ̆ djơ̆ mrâo anai ôh ñu lač tơ anai. Kâo đŏk hŏng tơlơi Yuăn. Snăn jing, ñu mâo năm bước, arăng srăng ru Đêga drơi tơ anai. Ƀiădah lĕ, kâo lač mă sa đôč mơ̆ dưi nao lam ôh. Yua ngă ñu dleh. Snăn ñu lač kơ anai. Mỹ hứa hẹn sự giúp đỡ Montagnard. Ih ƀuh yơh. Sa ñu lač. Công nhận những đóng góp của những người Thượng để chiến đấu trung thành và dũng cảm với lực lượng Amrik, Hoa Kỳ trong chiến tranh Việt Nam. Những người tiếp tục bị ngược đãi ở Việt Nam do mối quan hệ này. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Kơ klei ñu ăl, kơ klei ñu ngêñ, kơ klei ñu krêñ, jing kyua kơ klei anăn yơh. Snăn jih jang klei anăn, kơ klei ñu ktư̆ juă, kơ klei ñu ngă jhat ƀai, jing si ngă. Snăn, tơ anai ñu lač. Snăn, nhận ra tầm quan trọng của Hoa Kỳ chương trình chấp nhận người tị nạn và rằng khi được xác định là đủ điều kiện, người Thượng phải được cung cấp quyền truy cập để tái định cư tại Hoa Kỳ và các quốc gia khác. Ih ƀuh yơh. Jih jang klei ñu ngă. Hmei mâo wơr bĭt ôh Amrik lač. Tơdah diih lĕ jing mâo hră mơar mnuih kơƀut čar gŭm. Hmei srăng đón nhận diih. Ih ƀuh yơh. Kâo mâo yơh dlĕ ôh, klei arăng blah, klei arăng ngă, kâo mâo lŏ yơh dlĕ ôh. Lu snăk tơ anai, năm bước. Bước 1, bước 2, bước 3, bước 4, truh kơ bước 5. Ih ƀuh yơh. Snăn anai, jih jang Amrik mâo lui dơ̆ng ôh. Kyua dơ̆ng mơ̆ng đưm dih, drei ti iêu Amrik, ti iêu Prăng wa ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kơ Yuăn anai, ñu jih êlan hdĭp, jih êlan nao, ñu rŭng răng snăk drei anai. Snăn drei ƀuh, mrâo anai si ngă sĕ si ih lač anăn, 29, 30 anai, lŏ dơ̆ng mơ̆ ƀuh yơh. Hlŏng truh ti mlan 4, ñu dưi dôk mơ̆ hĕ, amâodah ñu mgei, amâodah ñu srăng rai, amâodah ñu srăng rŭng. Drei kăp dlăng, kyua ya ngă, hmei tuôm hưn leh, dua wa ñu, ai wa ñu. Mông kơ ñu jih leh. Boh mnŭ ñu mčah leh. Ngày 11 tháng 6. Rai kơsu ñu tông anăn, đốt leh jing. Đốt leh. Đốt leh. Mâo tah. Ñu dŏng tloh leh. Tuč leh, lŏ tloh leh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jih jang. Drei kăp dlăng Yuăn klin. Ñu lač ñu dưi hŏng Mi, ñu lač ñu dưi hŏng Prăng, công nhận ñu dưi leh. Ƀiădah đối với Montagnard drei ñu ka dưi ôh. Ta ka blah ñu leh. Ta mâo blah ñu ôh mơ̆ng đưm. Ñu ka dưi ôh, ñu pia snei drei ƀuh dôk ka dưi ôh wa ñu. Ih dlăng, tơdah Mi ñu rai ăt ti Dak Lak mơ̆ ñu mă. Cao Nguyên mơ̆. Ñu mâo mă anăn, kơi miền Bắc miền Nam ñu mă jih. Prăng rai tơ anăn mơ̆, chính Việt Nam Cộng sản rai dŏ ih kơi arăng đại tướng Võ Nguyên Giáp ăt mùng 10 tháng 3 75. Dak Lak mơ̆ ñu mă. Ya ngă ñu huĭ Fulro. Hruê anai Dak Lak mơ̆ tuh phao, Yuăn klin hlŏng mâo thâo ôh. Tức là an ninh ñu thất bại leh. Ih ƀuh yơh, ñu thua kơ Đêga Montagnard. Anăn yơh hruê anai ñu huĭ snăk. Kamera lĕ tŭm tŭt lian kơ thâo lĕ mơ̆. Mâo thâo. Tuh năm nah mă đuč thâo. Ƀuh yơh. Leh anăn đah hlŏng wĭt pơ sang. Ih ƀuh anăn ñu mâo mă. Ñu mă pơ sang đuč dah. Mă pơ sang đuč. Anăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Hruê anai Yuăn ñu rŭng snăk ya ngă mông kơ ñu jih leh. Snăn jih jang êlâo adei sĕ si lač drei hưn mdah jih yơh dŏ tôñ. Ñu ngă jhat. Leh anăn arăng srăng công nhận drei srăng mâo klei dưi kăp dlăng. Tơdah ñu mâo gưt ôh arăng srăng ba klei hlơr. Arăng srăng ba klei hlơr. Jih klei đăp ênang. Ih ƀuh yơh, snăn kơ ƀĭt pula. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang tơ ih hmư̆ leh, kơ mơi hmâo ră ruai tơ ayŏng adơi kơ mơi, ră anai arăng bật đèn xanh kơ phung Đêga ta. Sa tơlơi yôm phăn tơlơi čang hmăng tơlơi kơ tơpur anai. Anŭn mơ̆ng anai čih, abih mông hmâo mơnit mông mơ̆ng đung đô lô tơ, bơni ta ƀă anih rơbăp leh. Lač čăk lu. Anŭn ñu.